ខ្ញុំរបស់យើងនៅរាត្រីនេះគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិតតាំងតិចហុងនៅទីក្រុងចាក់សិនវីលរដ្ឋផ្លរីដាសហរដ្ឋអាមេរិកលោកនឹងពិភាក្សាពីប្រធានបទតើស្ត្រីអស់រដូវប្រឈមនឹងហានិភ័យអ្វីខ្លះហើយនឹងផ្ដោតលើការព្យាបាលភាគទី2ចាសសូមជម្រាបសួរលោកវិជ្ជបណ្ឌិតចាសសូមជម្រាបសួរអនុស្រីពេជ្រចន្ទ្រានឹងជួនរួមជាផ្នែកអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់បាទចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមបកលនាទីជូនលោកវិជ្ជបណ្ឌិតដើម្បី
តើតងនឹងស្រ្តីអររដូវហ្នឹងគឺរោគសញ្ញាដែលក្តៅមុខនិងបែកញើសពីអង់គ្លេសគេហៅថា hot flash នេះជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវជជែកក្នុងហ្នឹងគឺចំណុចសំខាន់គឺថាយើងស្រ្តីដែលកើតរបៀបហ្នឹងច្រើនតែភាគច្រើនច្រើនតែបាត់ខ្លួនឯងក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំឬក៏4-5ឆ្នាំឬបាត់ខ្លួនឯងប៉ុន្តែអ្នកខ្លះវាអាចមានបញ្ហារហូតដល់14ឆ្នាំនោះ ចំណុច មួយ ដែល យើង អាច ជួយ បាន គឺ ថា ត្រូវ ជៀស វាង ម្ហូប ដែល មាន គ្រឿង ទេស ច្រើន សារ៉ា ហើយ នឹង កាហ្វេ ហើយ ធ្វើ ម៉េច ក៏ ឲ្យ វា មាន សម្ពាធ ចិត្ត ខ្លាំង ពេក ហើយ ពេល ដែល ក្តៅ កាហាយ ហ្នឹង យើង ផឹក ទឹក ត្រជាក់ ទឹកកក ឲ្យ បាន ច្រើន ប្រសា បើ វា មិន បាត់ ទេ គេ អាច ប្រើ ថ្នាំ បាន ថ្នាំ មាន 2 យ៉ាង ថ្នាំ មួយ គឺ ថា សម្រាប់ អារម្មណ៍ ហើយ ដូច ជា ពួក គេ ហៅ ថា SSRI មាន ដូច ឈ្មោះ Lexapro មួយ ទៀត គេ ហៅ ថា SNRI គេ ហៅ ថា Effexor បើ មិន បាត់ ទេ គេ ប្រើ ជាតិ អរម៉ូន គេ ហៅ ថា Estrogen Estrogen នឹង បើសិន ជា អ្នក នឹង អត់ មាន នៅ សល់ ស្បូន ទេ បើសិន មាន ស្បូន ត្រូវ ប្រើ Estrogen លាយ នឹង Progestin នឹង ជា ចំណុច ទី 1 ចំណុច ទី 2 គឺ បញ្ហា ស្ងួត ក្នុង យោនិ ស្បែក យោនិ វា ស្ដើង ហើយ វា ស្ងួត នេះ វា ជា បញ្ហា មួយ ធំ ដែល យើង អាច អាច đó sai bàn mình phải bạc đó sai đi. Bởi vì khóa chiếc ổng môn estrogen nâng cứ sẽ bạch thân ông dù này nâng sẽ đáng hay vì mình sẽ chênh chiếc đồng ở. Được chứ này vì thưa ai sẽ bạch nâng vì mình sẽ dứt đôi cái đám. Được chứ này cả bởi vì ruộng phê tới cứ vì ai đã hãy đạch sẽ bạch nâng ai miền cả chư chấp ngọn bởi ruộng phê. Cứ đám bây đó sai bánh hà nâng cứ ai bạch chiếc đồng ở. Chiếc đồng ở đây lụa đớp xa mình chăm bạch miền thầy support pet គឺ ដូច ជា astroglide ឬ ក៏ KY gel KY liquid បើសិន ជា ប្រើ របស់ ជាតិ រំអិល ហ្នឹង ទៅ វា មិន ជួយ គឺ គេ អាច ប្រើ ជាតិ estrogen ដែល គេ បញ្ចូល ទៅ ក្នុង ទ្វារ ហ្នឹង តែ ម្ដង គឺ អាច ធ្វើ ឲ្យ ស្បែក ហ្នឹង វា មាន ជាតិ យឺត ឡើង វិញ ឲ្យ មាន វា ក្រាស់ ឡើង វិញ ហើយ ឲ្យ មាន ជាតិ រំអិល ធម្មជាតិ ឡើង វិញ ហើយ estrogen ហ្នឹង គេ អាច អាច បញ្ចូល ជាក្រែម ឬ ក៏ ជា ក្រប ឬ ក៏ ជា ចិញ្ចៀន គឺ លក់ គឺ ដាក់ ចូល ទៅ ក្នុង ទ្វារ អញ្ចឹង ហ្មង ទៅ វា អាច ជួយ បាន បញ្ហា ទី 3 គឺ បញ្ហា លេខនោម រាកនោម ក៏ រាកនោម រាកនោម នេះ ពី ព្រោះ អី ពី ព្រោះ ក្នុង កន្លែង បត់ ជើង តូច ហ្នឹង វា តាក់ទង នឹង អេស្ត្រូជែន អេស្ត្រូជែន ហ្នឹង វា ធ្វើ ឲ្យ សាច់ ដុំ នៅ កន្លែង bọt chương nâng vì mòm. Bọn ta đó dương ổ hạ chiết estrogen nâng tới vì thưa ai sạch đông nâng việc xoay. Xoay tới vì mình sơ miên cầm làng trục. Được chứ nấy cả nà vì bình miên thức nông bình tới vì thưa trục mình chọp. Trục mình chọp thưa ở lịch. Khân ông nâng ai dạ cho mỗi khi nè nâng cứ là biết là khi thay toán cứ khi ai hạt pran kì hào là biết hạt pran mà dạng kì hạt kê gô exercise នឹង គឺ គេ អាច ធ្វើ ឲ្យ សាច់ ដុំ នឹង មាំ ត្រឡប់ ឡើង វិញ វា ជួយ ក៏ អាច ជួយ ឲ្យ ត្រូវ ជៀស វាង កុំ ហូប កាហ្វេ ច្រើន ពេក ហើយ បើ សិន ជា វា មិន ជួយ គឺ គេ អាច ប្រើ ក្រែម ដែល គេ ប្រើ សម្រាប់ យូនិ នឹង គឺ ក៏ អាច ប្រើ វា ជា ជំនួយ ដល់ កន្លែង ទឹក នោម នឹង ដែរ ប្រោក នោម នឹង គឺ ថា វា អាច ជួយ បាន ហើយ បើ សិន ជា មិន ជួយ ទេ គេ អាច ប្រើ កង មួយ យ៉ាង គេ សោក បញ្ចូល ទៅ ក្នុង ទ្វារ យូនិ នឹង ទៅ សកត់ លើ កក របស់ ឯ ផ្លោក នោម នឹង គេ អាច ទប់ បាន បើសិន ជា ធ្វើ មិន ចាញ់ ទៀត គឺ តែ ទល់ វះ កាត់ វះ កាត់ ទៅ គេ អាច មាន ប្រដាប់ គេ មួយ យ៉ាង ទាញ កន្លែង កក របស់ ផ្លោក នោម នឹង គឺ អាច ទប់ កុំ ឲ្យ លេច នោម បាន ចាស់ លោក ចាំ ដឹក នេះ ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ បន្តិច តទៅ ជាមួយ នឹង ការ រៀក នោម នេះ ជាក់ មាន ន័យ ថា សម្រាប់ ស្ត្រី ដែល គាត់
miền bảy hà ở đây nó cứ quạt nâng bồi chom nâng bảy hà rịa nôm này mà rịa nôm bàn bàn vì ai chạy tàu nâng bàn vì chạy tàu nâng cài dương ở dưới tràn phong có vì miền cài lịch nôm nâng đá hơi chuyện cá vì chạy tàu nâng cài để nhà nâng thọp cài cồn mà vì bị bã vì miền đặt sạch nơi khnông cái lại thuyền nâng có vì ai thưa ở lịch nôm nâng đá hơi bận top bị đứng bận thêm từ lư mua hạt nắng vì miền cả để khóa chiết hormone estrogen nắng cứ thua ở cả lịch nó mang càng để càng lạng ní xia bảy hà môi để bị bạ chuồng cá bị bạ mờn thì năm ai chui bán phần tai chuồng cá trời prà cá bẹt cắt đã bị tụt tua rừng nắng chấm nói tiếp buồn chấm nói tiếp buồn nắng cứ tầm nào thẹt chặt tầm nào thẹt chặt chắc chắn nâng cả để bắt bỏ đó ở rộng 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 mình em nè cái hai thả mood disorder nâng depression cả sắp bốn chất cả đếch mình luôn nông nâng cứ viết tẹo tông nâng estrogen nâng đài hay chuyên kháng cái ai lếp bởi chiếc estrogen nâng tứ có ai chú ý ai ở rộng nâng tự lọc màu thông mà nào vinh và mình chẳng thấy cái ai pra thân nằm kháng ở rộng phụ chung phúc đã SSRI để nhóm như dây lực môn nâng đôi chìa Lexapro chìa đám nâng cứ vì ai chú ý ở rộng nâng tự lọc màu thông mà nào vinh chúng nói tiếp rộng cứ bốc chân cả nà dương đo bê ở rộng nâng chân vì chạp bốc tăng phí môn môn nâng dương ở rộng mà chạp chết đó phải ở đằng chập bốc hay, vấn đề ở bốc lăng maintenance phải để dừng chập ở đầu phim chấm tìm mũi tìm pin nâng cao là càng lang, dừng hai bàn dừng khơi thập bộ cha cha, để cọt xây cha cha cọt đá cào cào nâng cứ tha đòi xa việc bạ chân nâng cứ xa đòi xa việc bốc chân, không nâng bư thoa mà đá cái prà tham tu tới đôi chia để dừng sọp để dễ hơi đôi chia bài phosphate chiết calcium vitamin D hay thanam bị xét cái hậu thả monoclonal antibody prolia, rồi thanam hormone bị xét cái hậu thả raloxifen. Có phần tai thay này cái miền thanam yang đã cái tầm mình men thay phải tăng pp pon đập bay máu thanam yang đã miền bị chồ chiết estrogen hay năng chiết cái hậu thả bazidoxifen năng cứ chiết là biết này progestin này. Còn tại vì mình miền bảy hà đôi progestin lấy cho pi nâng tới miền chmu thanam kia ta duavi nâng cứ tha vì chui ở ăn nâng rừng hay mình còn bằng nâng ấy cứ tha vì chui ở bắt cả đại cả đại một đại một nâng cả bảy giờ nâng tới chmu kia để cho nên vì chui bán pi giang mà lấy chi chấm loại sầm can đại cho nhom cho mà chạm một nâng dương này gì có bạc bài bà cha lúc vừa chạm mình đất tẹt tông chmu nâng thanam đã miền chiết estrogen nâng nâng khiêm trang đăng tha bà sinh chưa dương trang từ đầu tinh tham nâng thà ta trơ ca bị chạm bên chia đa tế cha dương trơ ca bị chạm bên chia bà cha phù tham nâng vì ai miền tây hà bà sinh chưa pra tới vì mình dương mình cố rụp tạm cho bà pet nữa cha hay được cho nên hai bạn chia kia mình ai ai luôn nấp xa từ đây là miền về chạm bên chia đây cứ là toàn mình về chạm bên chia bạn tinh cho nằm nặng bạn cha xong ở con trai lúc về chạm đất cha lúc về chạm đất chứ anh em khiêm xong chơi lúc về chạm đất chui đi bọc bạn bọc bài pi chấm đánh mùi tại mà đón cha và chấm nói tim mùi dương từ lọ màu vĩnh cứ pi cái hai tờ hot flash cả đặc đại một cái đại một thì hơi nâng cả đại bài nhớ thoa mà đá cứ khả na môn chất đó phía ở hợp đời nâng vì chạp đá mà hãy phía ở hợp đời nâng chạp ở hợp đời phía nâng vì chạp đá mà càng lạng lạng. Cả đây đại mục đại mô nâng vì thoa mà đá mà ngay buôn phạm đoàn chứng. Thế phải vì mình dư đây cả là bị thật buôn mà nó phần năng tế vì bắt từ lùn ai tới phần thái khói máu vì thật lọc màu bình chạy ra đoàn khăn mà thằng ngày. Vì thôi tốt lăng chứ kế phía dục sở trái phía chán cứ mình chia bánh hà vậy mà nếu bánh tay mình khác cứ bánh hà khăn mà phía phù chỉ phía về bánh như khăn phía dục phía ấy nâng cứ tha đây cả hai nơi bàn chúng phố nẹ tầng ổ nâng phía chán cứ tha vì chán tại bắt luôn ánh sẽ nông dạp phía buôn trăm chân nằm nâng về bắt tức luôn ánh mình chăm bạch phía ba của bạn này bánh tay mình sở trái khá chúng ngư nâng bánh hà nâng vì bắt to từ tiết là hốt ở đó lúc đó này khác đó là hốt từ đó đọc buôn chân nam nó bàn dương chúng phút sẽ thấy đàn miên bà nhà hà nó cứ chúng cá dương thơ bà giác mà hốt bà hà mình thay bị bà hốt đàn miên chết chết spice chết
chiết tế sra nó mà hôm nay đã miễn chiết sra miễn chiết caffeine nâng cứ ta ai thưa ai cả cái cả hai người miễn khăng chieng chieng thọ mà đa hay cái bài sốp biết trong chi vật cả ta stress nâng có ai thưa ai miễn bệnh hà nâng đây hay là biết nghĩ đam bay nâng tụt tuột đam bay lo sợ bệnh hà nâng cứ ta pill để cái cả hai nâng dương hộp tật cọ tật chẹ tật cọ thọ mà đa nâng hộp ở bàn sàn tới hay có ai dương dương sli ở cái sàn đôi nơi sọc thì chạy chân cá thì từ cái trời sliệt cái áo đam bay cầm áo là nghĩa cái áo dương sliệt tròn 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 tới hay cái nào dương cái đáy dương đỏ mà tròn trên đấy hay bằng tham cái đáy tiết đỏ mà tròn tiết trên từ hay bằng chân thế từ dương thưa ca ai dương vô plat từ bọ bọ plat tới cả chuối đá bằng chân thế dương đỏ thằng hai mà ven ven dương dương cầm cầm lươn pe ai hai ca đại dương thưa cầm ao lang tụng ngôn kháng có bị chui đây bà sen chia thưa chẳng tới vì mình chui tới cái ai prà hormone nó cái hai thà estrogen đại cái prà thọm đa nó cái hai thà 17 beta estradiol còn nó vì miền đại cái prà chán nơi xã rốt mà đích được chúng ta làm chúng mua estrace rồi có climara rồi có estradiol patch rồi có estrogel thầm nó cái prà sản phẩm liếp đã lên sáu bảy mà mình chạm bảy liếp của bạn đấy đã lên sáu bảy tới vì chỗ tam sáu bảy chỗ từ khung chiếm hay vì ai chuối ai bắt ai rốt sanh nhà cái đại cả hai nè bà sinh chị khi mình bà mình chọn prà cả đã sáu bảy được cả yên chứng cứ ai liếp bạn liếp thầm để liếp nó để miền kia này giống trà nơi xã rộn này nó đôi chỉ chua thầm chua Anjuvia Anjuvia, rồi có estrace, rồi có bị đám nó để trộm miên dư hỏi cái hạt là Premarin. Thế nào nó cứ thay dương ai lê bà rõ thằng ai mà trộm nó, vì ai chui bàn. Miên, trở đăng thả bà sân chìa nẹ na đà miên, đà nơi miên sbôn. Sbôn cứ lếp tờ estrogen tờ tế, vì mình cực quan thế. Trở lếp progestin chìa mùi chân nìa. Hay là vậy thì bà sân chìa lếp tờ estrogen tờ tế, ai miên mà hà đi sbôn bàn. Đối chân này cứ trở lếp estrogen chìa mùi nâng progestin chìa mùi chân nìa. Hay bây giờ lếp tầng pi chôn màu nâng cứ tha, nẹ đè nơi miên sbôn nâng ai miên rồi đâu tờ lọp màu vinh. Còn tại vì ai thua ai bắt để cả chư chập cả cái đại cả hai cái nông không mục cái nông ấy nè để chọn pra estrogen nó cứ bây giờ tích bị prota vì miền bệnh hà khá để cho nên hai bạn chia pet cái bây giờ thì mình ở luôn nơi xa ấy để pra cái thà toàn tại miền sốt pet trên được ai pra tham nông bàn cái mình ai ai prà tham nương đấy, bớt sân chia nẹt nương miên chiêm tam bờ thuyền nương đại kề mình đăng thạc cát mau bị vây, bớt sân chia nẹt nương miên chìm ngư cá chìm ngư thám, rồi còn nẹt nương miên từ tùng ngốn, rồi còn nẹt nương miên chiêm cọ nương khăn ông sờ sai chiêm chướng, rồi nương còn nẹt nương thọ miên mà harik đó chìm phía sau mà harik đó, ní chia chìm nuo muối đại chia đại nẹt Pratnam nung tang tay chout lang, then mean ka barum. Kasaka bang hang a kunta net that pra estrogen sot at mean a progestin to mui. Good ha, man mean panyaha to mui nung, rung maharij dahte. The chinaman man ku barum teba. But that but han net nung pra estrogen lee to mui progestin. Keep his net that no song and no means bone aligning. Good ha, mean honey pay. Khang hai đi đón nâng lang kla lang mình chỉ lang khang na na tồn tại vì miền lang kla để cuối và rắm kla đại nếu chăm sóc anh nhát pi lục chậm đất xua sầm nua đập bao bảy mặt bao dương tam bảy Facebook ta cứ bảy mặt bao dương cọt bàn xua tha ta cà prà tham chấm núi phơi rắm đại lục chậm đất bàn miền bờ xa bị khang đam nâng ai miền bắc bờ bảy hà vậy kla đo sợi dây bao dương chả tham nâng chi tham mình phía trên mình sẽ chỉ miền bánh hà ở đây thế bạc chỉ làm để miền bánh hà tách tuổi bằng phật được cho nên mình cua bà rõm để rường nâng bị bố chỉ làm thầm mấy bởi thầm bị đam thầm xâm nạp
tẹt toang ở rắm bị đàm nâng buộc thì hãy thả sai trai sai click cái trai sai click anti depression nâng vì ai miễn tay nhà đôi chỉ vừa ở smooth thời không mót vừa ở smooth không phê vừa ở nhọ đai nhọ chừng nâng chia tay nhà còn trái tham buộc thay phía sau nâng cứ miễn tay nhà để còn trái chừng cá miễn tham khá miễn tham khá cứ thả vì đôi thả tham nâng trả sản phẩm សម្រាប់ធ្វើឲ្យអារម្មណ៍នឹងវាបាត់សពោសពោសពោនប៉ុន្តែអ្នកខ្លះប្រើទៅវាអាចមានបញ្ហាគឺថាអាចចង់សម្រាប់ខ្លួនប៉ុន្តែបញ្ហានឹងជាបញ្ហាតែកជួយដល់មិនសូវគឺថាវាតាក់ទងនឹងថ្នាំខ្លះទេថ្នាំពេទ្យច្រើនគឺថាអត់មានតាក់ទងរឿងនឹងទេបាទដូច្នេះស្ត្រីដែលផ្ញើប្រើថ្នាំនឹងគឺថាគ្មានបញ្ហាអ្វីទេបាទចាចាអញ្ចឹងសូមលោកចាំមានប្រសាសន៍បន្តតាក់ទងជាមួយនឹងចំណុចបន្ថែមទៀតចា បាទបញ្ហាដែលខ្ញុំនិយាយមិញអ្នកដែលប្រើថ្នាំអរម៉ូននឹងអេស្ត្រូជែននឹងក៏ពីរយ៉ាងគឺថាបើសិនជាអ្នកនឹងអត់មានស្បូនទេគឺប្រើអេស្ត្រូជែនទៅទេហើយការប្រើអេស្ត្រូជែនទៅទេនឹងគ្មានបញ្ហាតាក់ទងនឹងមហារីកដោះទេជាបញ្ហាដែលគេបារម្ភប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកនៅដែលមានស្បូននឹងគេប្រើអេស្ត្រូជែនលាជាមួយប្រូជេស្ទីន កណ្ដាលជាឆ្នាំអេស្ត្រូជែនលីប្រូជេស្ទីននឹងវាមានបញ្ហាគឺថាអាចសម្លាងមហាអាហារនិភ័យមហារីកដោះបានខ្លះប៉ុន្តែវាតិចជួយទេដូច្នេះត្រូវប្រយ័ត្នចំពោះអ្នកដែលប្រើអរម៉ូននឹងបាទចំណុចទី2អំពីបញ្ហានឹងគឺបញ្ហាមួយរឿងមួយទៀតគឺថាគេអាចប្រើថ្នាំធម្មជាតិដូចជាគេប្រើ ដើម្បីជាជំនួយកុំឲ្យវាក្តៅក្រហាយមុខនឹងគឺអាចប្រើស្រែកស្រែកស្រែកសៀងបាទទឹកស្រែកទឹកស្រែកនឹងគឺក៏ជាតិតៅហ្វូនឹងគឺវាអាចជួយបានប៉ុន្តែវាគ្មានការសិក្សាតាមវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យបានបញ្ជាក់ថាវាពិតជាមានប្រសិទ្ធភាពទេនេះជាគ្រាន់តែជាការនិយមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនថ្នាំពីរយ៉ាងជាតិពីរយ៉ាងទៀតគេហៅថា black cohosh មិនដឹងខ្មែរយើងហៅអីទេហើយមួយទៀតគេហៅថា red clover រុក្ខជាតិទាំងពីរហ្នឹងគឺថាអាចជួយបានហើយចំណុចទី2ចំណុចទី2គឺជាចំណុចសំខាន់ចំណុចសំខាន់ហ្នឹងពីព្រោះអរម៉ូននឹងវាតាក់ទងវាធ្វើឲ្យស្បែកក្នុងយូនីរបស់ស្ត្រីហ្នឹងវាស្ដើងហើយវាមិនសូវបញ្ចេញជាតិរំអិលដូច្នេះហើយស្បែកយូនីហ្នឹងវាមិនសូវយឺតដូចពីមុនដូច្នេះការដែលគេ រួមភេទទៅវាធ្វើឲ្យដាច់ស្បែកនឹងហើយវាអាចមានបាក់តេរីនៅក្នុងនឹងហើយធ្វើឲ្យការមានការឈឺចាប់ក្នុងការរួមភេទដើម្បីជាជំងឺគឺថាយើងអាចប្រើជាតិសម្រាប់រំអិលដែលខ្ញុំប្រាប់ហើយគឺថា Astroglide ដែលយើងអាចទិញបានឈ្មោះAstroglide ឬក៏KY Liquid បើសិនជាប្រើជាតិនឹងទៅវាមិនជួយទេគេអាចប្រើអរម៉ូន អរម៉ូននោះគឺអាស្ត្រូជែនអាស្ត្រូជែននឹងគឺដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងទ្វាយូនីនឹងតែម្ដងគេអាចបញ្ចូលជាគ្រាប់ឬក៏ជាកងឬក៏ជាក្រែមគឺអាចទៅដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងនឹងទៅគឺអាចជួយធ្វើឲ្យស្បែកនឹងវាក្រាស់ត្រឡប់មកវិញហើយអាចឲ្យមានជាតិរំអិលត្រឡប់មកវិញហើយអាចធ្វើឲ្យ បាត់ការឈឺចាប់ក្នុងការរួមភេទដូច្នេះជាចំណុចសំខាន់ដែលស្ត្រីគួរដឹង ចំណុចទី3 ចំពោះបញ្ហាលេខនោមបញ្ហារាកនោមបញ្ហារាកនោមនឹងពីព្រោះថាអេស្ត្រូជែននឹងវាជាជំនួយដល់សាច់ដុំដែលរុំកកររបស់ផ្លោកនោមគេហៅ urethra កកកផ្លោកនោមនឹងហើយម្យ៉ាងទៀតអេស្ត្រូជែននឹងវាជួយឲ្យ ស្បែករបស់ផ្លោកទឹកនោមនឹងវាក្រាស់ដូចជាស្បែកយូនីអញ្ចឹងពេលដែលខ្វះអេស្ត្រូជែននឹងអាស្បែកនឹងវាស្ដើងស្បែកនឹងវាស្ដើងហើយសាច់ដុំនៅជុំវិញកសបកផ្លោកនោមនឹងវាក៏វាខ្សោយដូច្នេះហើយស្បែកដែលស្ដើងនៅក្នុងផ្លោកនោមនឹងវាធ្វើឲ្យអាចផ្លោកនោមនឹងវារលាកឆាប់រលាកហើយ ការដែលខ្សោយនៅក្នុងកករបស់ផ្លោកនោមនឹងវាធ្វើឲ្យទប់មិនជាប់ដូច្នេះហើយវាក៏ជួនកាលក្អកឬក៏ក្រនោមយូរទៅវាលិចឯងឯងហ្មងដូច្នេះ
vì chi bản hà đảm bị chi chum nuôi trong nưng cứ tha dương trâu bị cho chiết cà phê chúng ta trâu prát năm hay năm để chuối cứ tha năm crime để bị cho estrogen crime để kịp cho trong yoni nó có chuối cha lúc chậm đất đây xa tại dương được sau pe tại muôi thì tiết đây nên khi ông xung sầm nuôm bây giờ bắt đầu bao dương miên sầm nuôm muôi tại tàu đường tha ta dương miên bị thi ấy đầm bay bình dĩa pe đầm bay cầm oai rồi đầu cầm oai rồi sợi sợi dây nó chập oai rồi đầu pe cha rồi lúc chậm đất miên pe và hai chi chất muôi thì cha sầm chơi cha dương admin thôi cả đây nâng chi lẽ cái nãy thò mà chia rồi bao dương rồi cho nên dương admin thôi cả đây phần tai bà sân chi dương thưa ca hát pran ở bàn tràn hơi dương tu tiên mà hộp ha ở trầm tới cái thà tới tu tiên chiết lại ở bàn tràn miền chiết lại sờ lại chơi ở bàn tràn hơi tu tiên tức ở bàn tràn hơi dương công ở miền stress là không luôn dương sang pek nâng bia á chui cầm mỏi về miền chập chi viên bà rây bà rây people nè để chuột bà rây nâng cứ ai thưa ai chập អររដូវបាទចាចាសូមអរគុណច្រើនចាសូមអរគុណច្រើនលោកវិជ្ជមដិតដោយសារតែយើងអស់ពេលតែត្រឹមនេះទៅហើយហើយខ្ញុំសូមអរគុណលោកវិជ្ជមដិតនិងសូមជម្រាបលាប្រិយមិត្តតែត្រឹមនេះហើយ